¿De dónde sacó Dross su sonido más perturbador? Todos sabemos que el sonido más perturbador de Dross es este. Y sí, puede que algunos ya lo sabían, pero muchos no saben de dónde viene. Y de hecho yo me enteré hace poco. Y dirán, ¿qué tiene que ver todo esto con un canal de anime? Pues este sonido viene ni más ni menos que de Dragon Ball GT. Míralo y escúchalo tú mismo. ¿Sabían de este dato perturbador? ¡Ay, cabrón!